Permusim kami. Permusim kami. Baik kamu reporter mau permusim. Ooh.
gaul kami yang paling cantik di tempat senam kami ini, kami datang bersama teman-teman yang lain untuk memeriahkan hari acara mengadati anak kita, sulang-sulangnya pahupu kita kan. Nah, Amani Salsa, semoga tambah bahagia ya. Biarpun sudah punya anak, punya apa, semoga bertambah bahagia dan juga semoga apa yang dicita-citakan tercapai dengan mudah. Ya, kita dari ini, biarpun ya udah termasuk banyak juga ini ya. Sok-sok di hamuna, baru naboso, asa rupiahmu hula-hula muna. Pasatun hasahatan na pinatuman ni Marga Pasaribu. Kita juga akan bikin acara menotor aja. Apa bukan menotor sih sebenarnya. Bersenang-senang ria lah kita. Kita bikin musik apa? Nyanyi apa?
angkatan 07 2007 dong ngamuna na dua nang pesongonon haroroni sian grup ta sian angkatat ta tuhamuna dua dang namak kurangi uloton ale om mahami naro tetak malas rohamuna unang gabi narohamuna daw om mahami naro nang pe adong tercatat tita piga kakak ale alani akka halangan na rin gadang at na suboyro jadi selamat berbahagia madehamu dina ibu magodang ma akka anak kota iberkati Tuhan ma selalu keluarga muna saya di pasu-pasu matutu akan iulan di tangan muna songonope haroro nami sian angkatatta tetak mahita madok moliate anggaran na tapatupa nang tapatupa siap punguatta omma jadi dapola majalo musik kami dah Amang par musik. Dek kamu malagu na hopar musik. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ibu, gena poso, pasara kita murka, tariko kita mariakan, kita bergoyang bersama musik Gonda, mari bergoyang bersama keyboard Gonda. Ulang dombe, kita marpusu di Urapaina, happy akan pasar ina, tujuh pikiran tariko kita, tujuh pikiran kita bergoyang bersama musik Gonda, mari bergoyang bersama keyboard Gonda. Hey sudah kita. Heya eyo, heya eyo, heya eyo, ah ah ah. Heya eyo, heya heya eyo, heya eyo, ah ah ah. Pingguli goyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai berdiri. Tangan di atas, bergoyang sampai berdiri. Asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Asik gotik, oi mari dikiti. Asik gotik, sikotik, sikotik, oi mari dikiti. Jai mo mulutungan ng dope. Akarongan na makaholongi. Hami siyan horong di pasaribu. Di Surya kapabay namu dari nakana makaholongi. Kamu di ulat pala di tikyon lumabi di bonanya suhuton. Hami macay gudang madokko malihat itu hamuna. Mulut pangiruan nami suatu piturungulak kamu. Asara peteto ita dia ka ulos-ulos na sipasaton dia ka ulat nami. Tapu bolot tu ita saluna. So ani mapadokan nami dia mun nami dotina nami di ulota apalagi tikon. Macam gorang mama lihat rokok kami itu amuna. Sanggarna bain huru-huruan sinukun marga asabino to pertuturan. Dia do marga muna amang. Horas ma anggidoli ya hami marga marbun ma bajar nahor imarang gidoli. Mau lihat masan na hinangay boto hamuna marga nami apara sidoli. Di son rohami madapot rajay. Ima dinapasa sulak-sulak pahuppu. Yanak kota marga pasaribu tuhami simatuana tapubulon. Gudang do hujalo hami ama sinamok ni borutay yang do sibiyon nami ngabusur hami. Alay las ni rohanami di marbagi na otiki hubagi hami law pasaton nami tuhamuna sinamok ni borutay ima songot pertenir data sanggia matong dinok na tua-tua depak marmai mama ina depak marmai boru asal ngia di pas-pasu di bata soni dok ni akka puta si jolo-jolo tubui ya hami jolo amang na tua-tua hamu di puri nami molo hamu di jolo hami tong di puri muna
Asang gia matong soindok ni si tua-tua nama dok. Molo sedia pe bere mangalap boru. Tonggoi boru ni tulang. Asang gia tipas-pasu debata yana kotai. Jala diurupi di mangulahon akaulahon na marhite-hite tangyak tay. Ido pasu-pasu nalaw si pasatot ta. Asa tuktong madono nami. Asa bakot namar haltong may niya kata dirobian. Horas mamu apara si Joli na majalo sinamo ni Borutay. Hipas ma nang dihita sa luna dakka na mga leyan. So ni ma to dono nami tuwa muna apara si Joli. Parlitong do opung sil dus uram. Tu parbuy basta na somarlaw bota. Nengok dihata mo no sulupa dito na. Ipasangap pamulo hami ima hahadulimu. Songon nedok yang gidoli nakin. Di partuturat ta anu apala didikyon mulai di hari sadarion. Songon nedok ni nedok mi yang gidoli. Molo hami diulon ni kaya nakoton hami di jolo hamu ma dipuri. Molo hamu tutu dipuri hami ma di jolomu. Asa adong si ngodot tatu katiki nanaing ro atong raja yang gidoli. Di sinamok na pinasakmu. Tuhami hahadolimu apala ditikon ima marhiteon. Ya nakota na pasat sulang-sulang papu apala ditikon. Martangyang mahami tu amata na martua di bata anggiat tutik nanaing ro. Marsika gabe di anak kota na sinamok na pinasa nai tuhita na mardongot tubu na marula-ula boru dilihat debata di nasida diaka si zaman ni tangan na tama mau tung na barboniaga penya anak kota tua katikin rohambi hita pe martangiang mata nomor 2 debata anggiat di pasa debata di hamu akka pangomoan na tama molo di akka wira swasta pe hamu saya ditabai debata ma di hamu akka si zaman ni tangan diho bere hasian songon hatan instituan nama dok ho jabui ho margulang-gulang molo mang na boruni si pedi alat berei tetong doi boru dari otak ka dangu kami Ido. jadi molo di jolo nami hamu di borong-borong dang boru tapu bolo ko ito dah na boru marbud do di molo di ijolo nami hami ma pangit panginudun tapu bolo ma paitu di ho da boru hampe atong martangyang mahami tu amata na martua di bata tua ka tikire negro dia ka pasu nang izina lomu semarite itu hatta tua asa tua lat tua sikoro mau itu tua bunga-bunga ditabenang pasu nang izina lom ditangyang nami saluhuna lam dile di bata amari ho tubuni anak tubuni boru aku ninang jinalom jala takas dong amu sarmatua matutu asau go ke masongon hatan tua asa dipati ko kujur menati pagori tapian tutikin neneng ro nang naturiaka dihamu berek kusaluhuna saya tu si mamu dapo persaulian matutu asa balita mo pagabi tu badak kustadoan ari murah tong gabi asal hamu takas marsi pololoan matutu asa sa disolo masa tubatian nungasap sipuluh jalo hami sinam nasian beret namion tuaka tikin ro saurmamu horas jala gabi amang permusik ngame beka mojo musik nabarkan oh Bulung di sewarna sunai
napasahaton sulak-sulak pahuppu. Hela doho boru nang pahuppu tuhami hula-hula muna markatapu bulun. Dison buat kami ulos na kajang. Asa kajang mabarita gabi, kajang barita horas, bigon nami kahula-hulam tidur sa paso-paso ni debatama nang nakaniluamu di balian nang dihuta. Ulos si toro arabu, asa toro maribur mapu paramu pas-paso ni debata. Doon ay matong pitan na rumiris na itong bun na sumorot di dolo di Purbatua. Di paparamu, tubuhan ng anak mariris, tubuhan boru torok. Doon kamu matong sa rumah tua. Matutu. Asa ador haruka may tanggo patutuhulog bu ador hatiti tanggo patukutuk horbo penggeng nang mahulay ito sa rumah tua patukutuk pahopu satu namar ini satu namar nono Matutu. sa solu sa matu sapian pasatamen nun ulo sa tuhamu sa mamu horas jala kabian amang permusing kami bayan ulo kadang ulos pasamoti Ay naman. nang di bereniba mula tema di Jehovah tiur dulu ni itu lae au di sol lemu molo manguloson hela sebenarnya bapa na inabdo ale isoddo bapa udah ni bagat ini bapa rong doha mirak jongjong sonang marwa mulai pangiduaku laikmu itomu siang gia matujulan nerion dinongga beha mulai lam ditabay tuhan mak sehingga lem tu torop nak kabero lem tu bisuk nak di pergugui tuhan nanulan di tangan mulai burjui tokku madongani lekku asang giat sisada tahi sada sauluak kamu berpikir mengulaun nani sakat ni roamu anggia ipatulus tu hatta suak sokoni hami hula-hulamu bok kamu tong di tangan mulai itu takas de foto mulai sudah dihita namar keluarga songot dihami siang giat ma boy rap gabe hita ngagabi lekku haudang gabi rope siang dia mei le di pasa tuan mei asal lak marlas ni roa hita kola sada ma getini edde si donokku kata ni si tua malai habang mabaroba se songgok tu atas ni batu molo sudi hita marsada ni roa jala marlas ni roa siang dia mei tabbe tu di hita pasu-pasu matutu so ni mei tabbe na tua ni ba mak. Jadi pungan namar las ni roha maulate di tuhatta maulate di tasalu nak kana murla marburu di hamuna hela nami buru nami nang apa hoppu maulate tarok tutuhan di bagai sasadirun ima arina uli arina ringgan napa sahat sulak hoppu hamu tuhami gulo merhidiot tutu saya di tabetu atta mari hamu gajang numur hai pason nang diakka pas-pasunan namar ragami saya di pas-pas tuat ma manangapi na jinaman tangan muna tujulan narion so ni manang dia kapahopus tu minang buru totong medda beduatta lama tudusna rohatta ka namar buru nang di hamuna buru nami selalu nageleng nami mula dong aka nahurang lobi boydo hita masih puluhan hata jadi soalnya konitom naking buru ala ngama ngajumulo abang ni jadi di son arong do hami getina dua nai hami getina mola dong akan na solot di bagasar ramuna hela nami buru nami buru tu hami pasal muna ai hami do getini abang nainan
Molarong nanik sironomu buironomu tuhami. Anggona bui tuhkoni tuhkot deto. Ate borura unanggabe dak sudat labatanna ay ngamate babakku ngamate omakku daong. Istilahnya mengulu hami rugat tini baba rugat tini marong deson. Jadi selna urokon upas songon ni uloson upas atay matamu ulos panggabi ulos parhorasan. Ba sonok kon pamama pinatiko kujut tutop ini tabian tu siya mangalaka tu si mena bota persaulian. Napuran tano-tano ranking masiranggongan. Molobe pulik bengen ata totong ma todita masingongkoman. Upas atay milosonan no tuhamuna. Sa mamu panggabian satu parhorasan. Matutu. Baik kamu mana pertusi? Baik nama permusik, nama pertusi. Ulos sela unwai. Si Puleo tulang. Setor tu lanjut kita musik. Ya, mau lulus selaon hok may dinganan na. Mau non tersongoni mak. Mau lutu pahupura bu may no merlopit. Apalagi ulos selai mak. Anggulos tu pahupui maklum mai dari akka dan aku. Allah no melujung itu sama melujung itu son. Poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna luju-luju man akka pangomoan. Matutu. Jadi batu pahupui. Ulos pakorasi mo dia mo hilana burunami do di papua mesulna. Pasatame ulos tuhamuna sama tuhamu parhosa panggabian. Saya itu dong stata matoto kapasapasunan oleh media hamuna. Pasatame ulos tuhamuna lasma rohamuna. Matu. Jaloh musik ni tulang nak pola. Baik kamu para musik nami. Sasongon na ulos ni katulangon. Balu masa ni.
Benay anak ko munay. Tujulan na rin. Kaya tiba ako dapat pacarian. Pajang yung muna. Noon sa atin ni itu ma. Doon ako. Mau lihat mah dia pala di Tikyon di Hamunana 2 Pasaribu dok baru nami si Uibi itu memang Tikyan anak baru itu masih berju doh bereng ringgas doh tu jauh di Babatua alai mau lihat mata dok tu di bata di siala di Leon, Helaon, si rokat di Todim, rokat Mugabe, rokat Matua mai tuari akan namang ihut. Saya ditabai di Bata, di Hamuna, tabanya kapahupunami, naung adongi tulu, tuari akan namang ihut. Saya di pasu-pasu di Bata mai, ibu rumah godang. Jala anak Nabi Suk dok buru nama rohai haduan tuari akan namangi saunari mau lihat mata rok tu di bata asa di pergugoy hau mangulahon ulah musik anu pari asa dohonon nami ma bitang narumiris ma itu pun semorok di dolok ni perbatua pitau ni ulah tasadarion anak padi mulia riris buru liak torop dong amu mai saur jala matua matutu asa dor haduka mai patugu-tugu lebu tali pasa mai patugu-tugu horbo nak saur matua mamu sa mamu tu namar nini sa matu namar nono matutu asa sa masulu sa matu batian leleng mahya hita mangolu jala sa matu panggabean kami saluhukna iso duham siya kamarah ni roha dio komuna dai toda daerah tangiang dosa kami, do pasu-pasu di pasu tuhatta. Asa gabe marhite haronami sian penguasa baladua tapupul boro bere narisibor borongon. Tui basna hamu helado toboru ibu magodak pau punami tu arangro ibu don tu arangro malo deka persekulanna. Pos rohanami. Tibu mahaduan marpino paropeta bani na ngadong di jalan tuhata sa kamuna ima pau punami na tului osrohanami dos rohamuna saya tak berkapacarya patamo tadiam so nerokon ni abang nami na kanangani nung alas rohanami dua kaim batu didikon boras emes nanggok jaka ngananna gok ma pasu dalam muta yang ro asa anggia ma marida ronami don nai ma pirma poki baul pacalongan pirma tadi musalun pancaloi obar tu pas-pasu tu hatta asa bitang lalu meris ma to buna samorop anak petong dia muriris baru tuk torop matutu nami sian pasar di sialan naik pasar tonulah sami itu yang anak nami baik mana
suhuton Pasaribu di hura-hura muna di songon hami sian STM nak songoni sian pertukuan dot ale-ale jadi mardus ni roha hita di dongan nami maula tema tabuji matu hatta di ari sadarion ima di majalu adat daguk sian hula-hulai marga tapubulun ima napasatun hamu akam ribu di son hami dongan saulaon ni apala hula-hula muna tapubulun sian STM sejahtera na adong di seborong-borongon anggia tapubulun maulate tajok tujuhatta pada kabasai ima di apala sadarion ima namanggar adat mahape marga Pasaribu tu hula-hula tak pulun songoni donang hita na donga sa STM ima nama sulak-sulak hopung apala sadarion anggia matutu di hamuna keluarga Pasaribu tujuan narion saya hidungan Tuhan mahamu saya tabam maaka pasaria muna naksuang songoni akka pahu akka danak ni pasahot ni dewata Tuhan muna saya buru-buru magodang mai dongan muna tujuan narion dongan saur matua tujuan narion saya di pas-paso dewata hamu tuaka dan engro ima rasulun nami sian hami dongan sistem ni agenami stap bulo butima di hamuna berenami Pak Tiara do di borunami di Bagasatikion di Gokodo Jojo Muna nungarohami ale-ale muna sian partukoan lapo sinaga di lasni rohamunai dohot dohan marlasni roga ima namanggarar adat sulak-sulak pahopu boru dohot helamuna di son ubah kami do ulos nagajang anggiak ma di berenami bawa berenami boru gajang ma barita gabi barita horas begion ni hula-hula muna nang begion ni saluhut na liat na lulu ulos si torop rabu torop ma poparamuna tugi jangan nyari tabani nong pinasahat ni debata tuhamuna di bagasak tiko tamado hamu marlas ni roga molo hubere kami sian nama muka satu pertengahan dohot nalamang ujungi dengan ulau non hubere kami usak siot tami doi di dok na tua-tua silalan ai uruk silalan ai toba dadanak dang marung utungut sudena toropon marlas ni roga matutu molo tuk songonope na boy hupatu pahami tadani los rohanami lasma rohani badan lasma rohani nang toddimuna laos mangihut muse asatibuto roa karok kami dongan nami doli-doli tong doan no pasato ni nasida songon tadi lasni rohana sida tong mama sitangya kita tangya kamu tong roa karok kami dongan napo soon atele ebere Pak Tiara jadi songon imana bu upasatami sasa ni solo masatu batayan dong upasatami uloson saha mahamu gabian lasluhut ma tupar horasan matutu musik nami ala neng pasat ulos namahami bedamang ma godang mula-mula godang soba-soba godang liat-liat los podu mudamang manon tu godang hasahatani